Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no kuj hnov tau hais tias los los nag kawg nkaus li thiab kuj pom tau hais tias kho kho siab, nco nco txog tus hlub, yog li ntawd thiaj txiav txim siab hais tias yuav los muab ib lo lus paj huam hais lo lus kho kho siab nco nco yus tus hlub rau peb tau mloog nyob rau hmo no. Lub ntuj los nag xuj xuav, tsaus ntuj lawm zuj zus. Tus neeg kuv hlub, tsam no koj ua dab tsi lawm os? Ntshe koj twb mus npaj hmo zoj zeeg noj, es ntshe koj twb yuav npaj lub me chaw yuav pw lawm os. Ho hais txog li ntawm kuv, ces tseem yuav mus npaj hmo zoj zeeg noj, es yuav maj nroos hu xov tooj nrog koj tham, xav hnov koj lub me suab luag, xav hnov koj lo lus hais rau kuv hais tias koj nco kuv thiab koj hlub kuv. Koj puas paub hais tias kuv mas suav zoo lub caij lub nyoog es yuav npaj zoj zeeg lub me chaw pw, es yuav hu nrog koj tham maj mloog koj lub me suab hais lus qab qab zib os. Kuv me nplooj siab, koj puas paub hais tias kuv nim nco txhua txhua hmo thaum wb yuav pw, es wb nim sau ntawv sib teb los yog tias hu sib tham, koj nim hais luag ntxhi rau kuv hais tias, tus hlub, tsam no es koj puas tau pw os? Kuv nim teb rau koj hais tias, tus hlub, kuv nyuam qhuav pw kiag no xwb os, tab sis kuv twb tsis tau tsaug zog, vim yog kuv nco nco koj heev li. Koj hais tias, koj puas nco kuv thiab mas? Kuv teb hais tias, nco los mas, yog kuv tsis nco koj es kuv ho yuav mus nco leej twg mas los? Koj twb yeej paub ntsoov hais tias hauv kuv nruab siab muaj koj ib leeg xwb ne. Koj niam teb luag ntxhi rau kuv hais tias, xav kom yog koj nco kuv tiag tiag xwb os. Kuv yeej paub hais tias koj yeej muaj kuv los mas, tab sis ntawm no lam hais seb koj yuav teb li cas rau kuv xwb. Kuv hais tias, au yog tus hlub, ua li cas koj mas hais lus tau txawj dag tshaj plaws li os? Txawm yog hais tias koj txawj txawj dag li ntawm koj, es kuv thiaj li nco nco koj na. Koj teb kuv hais tias, kuv twb tsis dag koj ne los, kuv twb yeej hais tiag tiag xwb. Os, wb tham mus tham los ces koj tseem hais rau kuv hais tias, tus hlub, twb lig lig tas tsam no lawm es koj puas tau tsaug zog na los? Kuv teb rau koj hais tias, tus hlub, kuv twb yuav tsaug zog lawm thiab. Ces koj hais rau kuv hais tias, tus hlub, no no lawm es nco ntsoov rub pas vov thiab nawb los, ib tsam nws no no koj, kuv txhawj txhawj koj heev li na. Kuv hais tias, txhob poob siab tus hlub, kuv twb rub pas vov lawm, koj los ib yam thiab nawb los. Koj teb kuv hais tias, kuv tsis kam, kuv xav kom muaj koj nyob ntawm kuv ib sab thiab koj puag kuv pw xwb thiaj li sov na. Txawm kuv yuav vov pas los nws twb tsis sov npaum li koj lub xub ntiag es koj puag kuv pw ne los. Kuv hais tias, cas koj yuav hais dag ua luaj li? Txawm yog koj txawj txawj hais li ntawm koj es kuv thiaj nco koj ua luaj li no. Ces koj txawm teb rov qab rau kuv hais tias, tus hlub, tsis yog koj xwb thiaj li nco kuv, kuv los yeej nco nco koj ib yam nkaus thiab mas los. Yog hais txog txoj kev nco, ntshe kuv tseem nco koj tshaj koj nco kuv thiab. Ces kuv teb koj hais tias, au yog, wb ces sib nco ib yam nkaus xwb os. Yog li ntawd tsaug tsaug zog los es wb pw nawb los, es mam sib ntsib dua rau tag kis os. Ces koj teb kuv hais tias, aw, ua li ntawd os tus hlub, kuv nco koj. Kuv los teb koj hais tias, kuv los nco koj ib yam os. Pw ces ua npau suav zoo nawb.